Azul, azul, azul. Le meilleur moment de la journée d tura. Akka di lweqt akkenni. Ulac aṭas n lɣaci. D lweqt i ttprofitiɣ, ttḥewwiseɣ di ṣṣebḥit. Voilà. Twalam ǧiha n ssuq aqdim i d-nɛedda. Et voilà. Ça m'a fait plaisir, tura i d-mlaleɣ yiwen dagini. Yenna-d awal lɛali ɣef leqdic-nneɣ. Plusieurs fois akka i ttemlileɣ d lɛebd. Qqaren-d awal lɛali ɣef leqdic i nxeddem. Atan dagini, il y a du nouveau. Voilà, ɛawden-as umkan akken niqal yettili l'encombrement monstre dagini. Axaṭer llant des écoles dagini. Atan qeɛdent, xedmen abrid akken nniḍen, cebbḥent. C'est une bonne chose. Voilà. Nnulfant-d dagini la maison de l'artisanat. Akka tettwalim. Dihina tella la bibliothèque. Une bibliothèque principale de lecture publique. Akka i s-qqaren. Akka tettwalim dihin. Wagi d l'arrêt les bus. Voilà. Meɛna yerẓu-ina takin, ha. Voilà. Cbaḥ ɛla kulli ḥal. Atan ɛawden lkudrun dagini. Voilà. Voilà. Dagi diɣen lycée. U diɣen ttheggin ad xedmen une piscine. Dagi c'est une piscine normalement. Meɛna tugad ad d-tali, mazal ur tfuk ara. Une piscine olympique. Voilà. C'est un projet apparemment relancé. C'est une piscine. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ kan dagini. Nekk kemmleɣ i la gare. Tanemmirt. Ẓewreɣ-agi. Tanemmirt, ar tufat.